riwayatnya itu, berarti kita keluar daripada ahli sunnah wal jamaah, man ana wa ashabi. Man ana wa ashabi. Di akhir zaman, riwayat-riwayat sejarah-sejarah orang-orang salih dari nabi-nabi dan sahabat-sahabat itu jarang terdengar. Jarang. Nah, sebab jarang terdengarnya ini, lalu seakan-akan kada tahu macam apa handak menurut Nabi dan sahabat kalau sejarah mereka kita belum mendengar. Dikhawatirkan orang yang tidak mendengar ini, tatkala ada seseorang yang tahu sejarah Nabi dan sahabat, lalu diikutinya. Si nang kada tahu ini selalu memusuhi kepada nang maamalakan amalan Nabi dan sahabat itu tadi, nang mengikut bagi Nabi dan sahabat itu dimusuhinya. Maka apabila memusuhi orang yang mengerja seperti Nabi, orang yang mengerja seperti sahabat, berarti ngarannya memusuhi Nabi, memusuhi sahabat. Kalau memusuhi Nabi dan sahabat, nah, di situ ada hukum. Kalau kada munafik, langsung kafir. Termasuk orang yang 72 golongannya. Yang disebutkan Rasulullah akan pecah umatku 73 golongan, satu aja yang masuk surga. Siapa yang satu itu? As-Sawadul A'zam. Kuat. Sawadul A'zam maksudnya kuat. Fanatik. Yang disebut lagi man ana wa ashabi, yang disebut jua ahlus sunnah wal jamaah. Yang disebut oleh Rasulullah, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajid." Kalau tidak tahu lagi sejarah, sejarah itu banyak. Ada sejarah Nabi, ada sejarah Abu Jahal, ada sejarah sahabat, ada sejarah munafik. Tatkala kita mengaji sejarah munafik, kita tahu lawan sejarah munafik. Dikhawatirkan kalau-kalau mengikuti bagi munafik karena hobinya membaca sejarah munafik. Manaqib-manaqib itu adalah menarik ke hati kita, cinta kepada itu dan mengikut siapa aja. Manaqib Qarun, Saddad, Fir'aun, kalau sering dibaca, kananak itu memilih nang itu. Tu'thirunal hayatad dunya. Sebagaimana Quran menyebutakan. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladzu hadzin azim. Tapi orang yang sudah ada ilmu-ilmu manfaat, apalagi ladunni, qala alladzina utul ilma wailakum thawabullah khairun liman amana wa amila salihan wa la yulaqqaha illa sabirun. Fakhasafna bihi wa bidarihil ard. Tuba li ahli sajarah. Orang-orang yang betul ahli sunnah wal jamaah yang dipimpin pada zahirnya oleh Sayyidi Ahmad bin Isa Al-Muhajir, yang betul-betul ahli sunnah wal jamaah murni, mereka mengutamakan sejarah. Sampai kepada sejarah nini datunya, ayahnya sendiri, saudaranya, istrinya, yang soleh-soleh, yang punya karamat, itu dicatat, ditulis untuk dimutalaahi. Kemudian turun ke turun yang kedua, mencontoh kepada yang di atasnya itu tadi, karena riwayat yang di atasnya sudah mencungkung, ada tertulis. Di sinilah timbul kata-kata, Wa man yusyabih abahu fama zalam. Siapa mengikut abahnya, maka orang itu betul, tidak zalim. Bagaimana cara mengikut lamun kada tahu riwayatnya? Orang yang mau bakti kepada ibu bapanya, itu orang yang tahu riwayat ibu bapanya. Mana bisa dia bakti mengikuti kalau dia tidak tahu? Apa ilmu laduni ayahnya? Apa amaliyah batin ayahnya? Bahkan kalau tidak dekat sama ayah, amal zahirnya ayah pun dia tidak tahu. Bagaimana dia mau mengikuti? Setiap orang yang tidak tahu riwayat ayahnya, jelas tidak bisa mengikuti, jelas termasuk uququl walidain. Durhaka kepada ibu bapak. Maka hidupnya orang yang durhaka itu, seandainya lapang, maka kelapangan itu bukan nikmat, tetapi itu namanya istidraj. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, wa umli lahum inna kaidi matin. Di akhir zaman, anak-anak itu suka jauh dari orang tuanya karena dia itu senang sama teman-temannya. Nah, selama dia berjauh dari orang tuanya, selama itu dia tidak tahu riwayat orang tuanya secara jelas. Jadi yang diikutnya temannya, bukan ayahnya. Kalau orang Hadramaut itu yang disebut itu tadi, maka kita baca tiap Senin pagi, tiap Kamis pagi semalam. Ini kan kita istirahat dulu. Tidak ada riwayat itu menunjukkan sesudah orang lahir di kota yang mulia Tarim, Tarimil Ghanna, Tarimil Ghanna, yang mengayaakan zahir dan batin kalau tinggal di sana. Di sana hibak dengan orang-orang yang soleh, sahabat pun 20-30 yang dikirim Abu Bakar Siddiq ditanam di sana. Karena caranya orang yang munafik di sana daripada orang yang tidak percaya kepada Ahlul Bait, bahkan orang yang hasud kepada Ahlul Bait yang sudah dicantumkan dalam Quran, am yahsudunan nasa ala ma atahum min fadlih. Mereka minta sahabat Rasulullah dikirim untuk jadi guru agama. Tatkala sahabat di sana dikirim oleh Abu Bakar Siddiq, maka dibunuh oleh orang itu. Bukan diulah guru, tapi dibunuh. Di mana makamnya? Yaitu di Tarim jua. Fi Tarimil Madinah kam humamin wa sandid. Di kota Tarim itu banyak orang yang besar-besar. Orang yang fanatik-fanatik, orang yang menjadi pandangan Allah. Tandanya mereka itu al-muhibbin lillah kulla yaum lahum 'id. Orangnya semua cinta karena Allah. Cinta karena Allah. Wa rajulan tahabba fillah, ijtama'a alaih tafarraqa alaih. Al-muhibbin lillah. Cirinya orang yang sudah muhibbin lillah, kulla yaum lahum 'id. Tiap detik, kulla yaumin, kullu detikin. Mereka itu di dalam hari raya terus. Berkata mereka itu tasyakkur kepada Allah, ayyamuna walhamdulillah kulluha 'id. A'yad. Ayyamuna walhamdulillah kulluha a'yad. Seperti hari raya terus, hari bergembira terus. Wujuhum nadhirah. Bersinar-sinar muha. Ujar arwah Guru Saman, biarnya hirang tapi seperti ulin, artinya ada bencelang. Wa min a'jabin, ujar urang sana, setengah daripada keajaiban Allah, an yudhi'al aswadu. Hirang aja tapi nang kaya putih. Artinya basinar-sinar. Wujuhuhum nadhirah. Macam apa handak putih muha lamun negerinya panas? Payung kada tapi ada. Ibadahnya di gunung. Banyak syi'ib-syi'ib di sana kalau kita baca riwayat-riwayat syi'ib-syi'ib. Syi'ab Tarim, namanya ini, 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 ini. Ma'bad siapa, tempat ibadat siapa, si A, si A, si A, si A, si A. Ma'bad, ma'badnya. Alhamdulillah sampai sekarang sejarah itu masih ada, bendanya ada, muzawirnya ada nang tahu persis. Kita sampai ke sana dibawa oleh muzawir, ini syi'ab anu, syi'ib anu ngarannya, yang beribadat di sini si A, si B, si ini, kita masuk di sini, kita mengambil berkat sembahyang dua rakaat. Terus diberi salam, dikirim Fatihah nang bakas beribadat di situ tadi. 25 hari dicukup-cukupakan kalau handak sampurna. 25 hari dicukup-cukupakan. Artinya mun handak cukup bujur kira-kira 4 bulanan. Cukup bujur. Kalau 25 hari itu non stop uyuh, tapi uyuh nang bagus. Il-faqih Muqaddam. Jauh-jauh gin dikiau, apalagi di parak sana. Ya ni'am mansil adrikuni. Itu ada sambungannya, banyak bacaan-bacaan itu mangiau-ngiau tengah malam itu. Artinya tawassul, adrikuni. Ya al-faqih al-muqaddam, ya ni'man sid. Faqih muqaddam, hai tuan guru nang tatambaian. Hai sabagus-bagus urang nang manarik. Ada kasidah-kasidah itu dikarang Habib Abdullah bin Abdul Haddad, karang Umar Al-Sofi, karang oleh Mbah Makramah, macam-macam itu ada. Jadi bisa mengikut seseorang sesudah tahu. Contoh yang pertama yang mudah, mengikut imam kita tahu dulu. Kalau kada tahu kada bisa ngikut. Tahunya dengan melihat atau dengan mendengar atau dengan secara tidak langsung. Kalau melihat imam kan langsung, mendengar suara imam langsung. Ada nang mendengar imam kada, melihat kada, cuma melihat kawal yang mengikut imam di sana, mic-nya rusak. Pabila nang di situ ruku, umpat jua nang di sana ruku, padahal kada tahu lawan imam, cuma tahu lawan saf nang terakhir itu tadi. Itu ngarannya dengan tawassul wasilah. Itu sama aja, artinya isinya tahu. Asal tahu lawan pekerjaan imam bisa mengikut. Biar di hadapan, mun kada melihat, kada mendengar, dimapa handak mengikut imam? Imam bersuara kada melihat, kada mendengar. Imam ruku itu kada melihat, urang buta tuli. Digawil tatawa sarawanan. Kalau kita sudah punya imam Rasulullah, artinya sudah diberi makam Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tajalli dengan nur, asmanya nur kepada Nabi Muhammad, kemudian Allah Ta'ala tajalli ke awaknya seseorang yang dikehendakinya, dia melihat Rasulullah SAW yaqadatan. Maka imamnya orang itu Rasulullah. Kita ikuti aja orang itu sudah. Orang yang melihat Nabi itu kita ikuti. Turut aja. Hukumnya sama lawan mengikut Nabi. Apabila beliau itu berkata, seakan-akan Nabi berkata. Apabila beliau berkata, kita wajib mengikut dan menerima kata beliau wajib dengan ridho dan taslim. Apabila tidak demikian, kita kafir, tidak ada iman. Firman Allah, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Itu orang yang sudah dapat maqam fana fi Rasulillah, baqa bi Rasulillah. Wa minhum Sayyidi Muhammad bin Amin Al-Qutbi. Wa minhum Syekhi Muhammad Syarwani bin Abdan bin Yusuf bin Saleh bin Ahmad bin Syamsuddin bin Sa'idah bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Wa minhum khali wa syekhi Syekh Muhammad Samman bin Haji Mulia, ra'an Nabi sallam yaqadatan fi maradih, maradil maut. Kam wa kam. Kulluhum yaqulun wajadtu hadza, yakni syaraf, bisababi mahabbati liman wajad. Orang yang sudah ketemu Rasulullah dicintai oleh Syarwani, maka Syarwani pun ketemu sama Rasulullah. Siapa yang dicintai Syarwani? Yaitu Syekh Hasan Al-Yamani. Hasan Al-Yamani bin Sa'id Al-Yamani. Ra'a Rasulullah sallam yaqadatan. Wa minhum bimanzilati jaddi Syekh Haji Muhammad Kasyful Anwar, ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqadatan, wa lihadza tara barakatah atau barakatih, barang aja. Tanya barang aja. Wasabab huwa yuhibbu syekhahu As-Sayyid Abu Bakar Syata. Wa Sayyid Abu Bakar ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam li'annahu yuhibbu abah. Wa abah Muhammad ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihadza qalu wajadtu hadza, yakni syaraf, bisababi mahabbati liman wajad. Pas Syekh Haji Kasyful Anwar ra'an Nabi sallam bi syikli syekhihi Sayyid Abi Bakar Syata. Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mithla Syekhi Abu Bakar Syata. Wa minhum man ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam mithlar ra'i. Fahadzar rajul a'la min ghairih. Li'anna man ra'a Rasul sallam ala mithlih fahuwa khalifatun kulliyatun. Allah yaj'aluna minal muhibbin lahum. Li'anna sallam yaqul, "Al-mar'u ma'a man ahab." Ja'alana Allah wa iyyakum minal muhibbin. Asal cinta aja sudah. Asal cinta, al-mar'u ma'a man ahab. Cinta itulah yang mengumpulkan kita. Tapi buktinya cinta mengikut kama qala Sayyidatu Auliya'illahi Ta'ala Rabi'atul Adawiyah, "Innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Manurut, ujar bahasa Banjarnya, maasi. Maasi kah? Maasi nang bahasa Banjar. Tuba liman maasi. Minta aja dah. Wa qauluhu ta'ala, "Fi qulubihim maradun," isyaratun ila maradil uqul. Adapun firman Allah dalam Al-Quran suratul Baqarah, ayatnya kira-kira ayat berapa? 16 kah, 17 kah, Din? Din. Guru dari. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Walahum adzabun alim. بما كانوا يكذبون. Apa arti في قلوبهم مرض؟ إشارة إلى مرض العقول. Artinya, gulub itu iya ugul. Utak mereka itu kada waras. Nah, memang kalau urang garing itu biasa nang nyaman itu kalat saumantah fishan man ghala rabbah. Artinya nang nyaman lawan urang garing tu kalat saumantah. Artinya saumantah tu kan kalat, nyaman karena liurnya nang salah. Pisang manggara nang rabah, nyaman banar lawannya. Nya liurnya nang sudah kada cucuk. Rusak liurnya. Kalat saumantah fishan man ghala rabbah. Itu lain Quran, lain. Lain. Artinya salah sorong jua nang rusak. Nah, liurnya nang rusak. في قلوبهم مرض. Buktinya, tatkala ilmu ma'rifatullah, ilmu-ilmu tasawuf, riwayat-riwayat orang soleh, sahabat dan nabi, inya mandangar tu kada hobi, kada rasa nang dapat durian runtuh. Nah, kan kalau durian runtuh tu, pah, kata lagi sugihnya. Lain pada nang gugur aja tunggal bigian. Jangankan garing di hati, sedangkan garing di batang paha aja. Misalnya orang kasilahu lintuhut, kasilahu batis di sini. Bukan di sini bangkak. Bangkak di sini bukan kasilahunya di sini, tapi di sini cuma juraban. Apa? Ya, buraban. Cuma ujar Ayib Ahmad, juraban. Ayib Ahmad tuh bejuraban di sini, di sini. Buragan. Nah, sakit kada? Memang kaya itu. Kawa lah bajalan? Kada kawa. Diurut pang, takuciak. Karena ada sakit. Jadi kalau kita mendengar riwayat Nabi, riwayat orang saleh, sahabat lainnya, sakit talinga kita tuh, asa tapacul talinga mendengar, asa tatusuk. Karena memang ada jurabannya. Ada buragan, ada baburagan, ada. وقوله عز وجل, kalau iman mandangar firman, kadada lagi nang labih nyaman. Iman mandangar firman, iman kapada Allah. Mandangar nang diimaninya nitu nang bapandar, uma. Tahu lagi ya. Urang bisi laki mandangar Fahmi mambaca kasidah, بشرى لنا, nang ngaran bini-bini itu uma babagi-bagi wadai. Ibu, ujar kawa, kanapa nih balainan pada biasa? Nyawa tahulah nang dibaca Fahmi itu laki unda. Ujar, nya lakinya ngarannya Busra. Itu pang. Nah, pahamannya lakinya. Padahal lain kalau بشرى لنا itu kan kegembiraan kita. Minta adanya pahamannya lakinya. Bah, pendeknya aja wahini laki unda dibaca urang di mana-mana. Wah, gitu. بشرى لنا. Sako bubuhan Mesir nang kada alim mandangar urang mambaca anu kasidah, sako senang jua sako, sapalih nangis. Kalau sudah membaca يا سيد السادات, uma bubuhan Anwar Sadat ada nang menangis, ada nang tatawa. Sangkanya Sadat, anunya padahal lain. يا سيد السادات. Babal Hima. Aduh, Babal Hima. Sayyida, Sadati ya Babal Hima, ya man ala. Kawa lah ikam nang kaya itu, grenel nang baturun tu nah mandabus, tapi ada nang manahan kada gugur. Ya man ala, ya man ala, ya man. Mestinya nang katiga tu naikakan sedikit, irfa, irfa, kaman aqul lak. Nah. Ya man ala, itu mestinya naik nang suara nang halus. Mestinya model Guru Hudari. Lawan cucu sidin, Guru Hudarinya nang garaunya, cucu nang naiknya. Jadi Guru Hudari dua kali aja. Ya man ala rusulin. Naik itu nak, nang katiga itu naik. Ya man ala, ya man ala. Guru Hudari ta, long gawi aja lawan cucu. Cucunya suara nang di sini. Neng, nang naik no, kata lagi ya. Pokoknya malirik burit tundun. Ya man ala rusulil kirami pendahulunya. Nah, taqaddama itu kan dulu. Allah, Allah. Kada gampang. Asik. Hanyar maknanya aja asik. Apalagi di luar dari makna, di dalam dari makna. Di dalam ada lagi. Itu hanya makna aja. Balum lagi rahasianya. Kaya apa mendapat rahasianya? Kada kawa dikisahakan lagi ya. Man lam yajuk, lam yadri, amun kada tarujuk, kada tahu di diri. Pengumuman, Miing kirim salam. Handak datang. Pengumuman, Nia Daniaty kirim salam, akan datang. Nia, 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 Nia Daniaty. Mau banar. Aduh. Kirim salam dari Al-Mukarram Sahibul Fadilah Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman Segaf Baina Katifai. Akan datang insya Allah dalam sesudah Jumat ini. Insya Allah akan datang. Nah, Unang kada berkirim salam kada. Muhibbin lillah. Wa qauluhu azza wa jalla liyunzira man kana hayyan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya ruhnya, nurnya, sirnya. Bukan seluruh alam semesta ini terjadi dari sir Nabi Muhammad. Inya ada sir, ada ruh, ada jasad. Sirnya Nabi ini, lalu dari sir ini semesta alam terjadi. Wa azharat min sirri hadzan nur ma awharat. Masih aja sedikit. Wa khassasat bihi man khassasat, fakana mustaqarruhu fil aslabil fakhirah wal arhamiz zakiyatit tahirah. Artinya turunan Nabi ke atas itu naik, baik babiniannya, lakiannya, samunyaan urang Islam, urang baiman. Kadada nang kafirnya. Kalau ada nang madahakan mulai Nabi ke atas sampai Nabi Adam ada nang kafir, kada percaya lawan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yaraka. الذي، الذي يراك حين تقوم، تقوم. Isymam. Nah, Tuhan tu senantiasa melihat, terutama waktu ikam bangun. حين تقوم. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وتقلبك, engkau berpindah-pindah, في الساجدين, di badan orang yang sujud semua. Apa arti sajidin? Orang beriman. Nah, ini. Itu yang disebutkan dalam Maulud Al-Azab, Muhammad ibni Muhammad Al-Azab Ad-Dimyati. Ya kan? Napa jar dalam qasidah Maulud sini kan ada tuh situ. Ya kalo, nang samunyaannya urang mulia samunyaan. Nah, taturun Nabi nang ka atasnya tuh. Ada kalo? Napa nang amjada jar putingnya tak ada. Kada ingat jua pang aku tuh. Bah macam apa kisah Nabi Ibrahim? إذ قال إبراهيم لأبيه. Kan Nabi Muhammad sampai kepada Nabi Ibrahim. Di atas Ibrahim ada kalo abah pulang, sampai ke Nabi Adam. Ini semunyaan menurut Quran tadi urang nang beiman. Macam apa di sini? وما كان استغفار إبراهيم لأبيه. Maksud abi situ عمه. Ujar guruku. Sebab kita urang Banjar kan nyambat marina abah aja kalo jar. Abah Adul, Abah Apul, Abah Hasid, Abah Ham. Kalau abah nang bujur, beiman. Ada lagi urang bapandapat bahwa abi di situ tadi, sesudah Nur Muhammad ada di sulbinya, beriman. Pas sudah lewat Nur tadi, kafir. Tapi ini aku kira kurang ada. Dan ayatnya وتقلبك في الساجدين, sajidin tu isim fa'il, tufidud dawam. Ilmu balaghah. Sajidin itu kan isim fa'il, terbitnya dari mana masdar? Kan dahulu masdar pada isim fa'il. Masdar terbitnya dari mana? Fi'il mudhari. Iya, di situ tadi. الأصلاب الكريمة, ya kan, والبطون الشريفة الطاهرة. أنا خيار من خيار من خيار. Tugasnya sir Rasulullah, لينذر من كان حيا. Melajari, لينذر maknanya ليعلم, itu nang sebenarnya. Asal makna memberi habar katakutan. Maksudnya melajari ilmu yang mawarisi takut. Ilmu apa? Nah, ilmu manfaat. لينذر artinya untuk melajari ilmu yang manfaat. Karena ilmu manfaat itu ما قارنته الخشية. لينذر من كان حيا. إشارة إلى من لم يحي حياة باطنة. Itu isyarat kepada orang yang bukan hidup hatinya. Jadi Rasulullah ini melajari kepada orang yang hidup hatinya. Artinya lamun urang hatinya kada hidup, Rasulullah kada bafungsi jua. Mbah Abu Jahal mau beiman lah. Inya hatinya kada hidup. Han, sirnya Allah tak sudah kada bisa merubah lawan urang nang sudah hati sudah mati. Apalagi hanya guru-guru nang di bawah aja dari Rasulullah. Ada kulawarganya nang mati hatinya. Handak sidin mendidik, kada kawa jua. La haula wala. Wa kullu hayyin bil badan mayyitun bil qalbi fahuwa indallahi minal mauta. Setiap orang yang badannya bergerak-gerak tapi hatinya mati, maka Allah memandang orang itu mati. Sebab Allah memandang hati. Walakin yanzuru ila, nah. Wa in kana indal juhali minal ahya. Sekalipun orang yang belum berilmu menganggap inya itu hidup. Kalau orang berilmu, kada mau memadahkan hidup, mati inya itu. Walidzalika kana syuhada'u ahya'an. Karena itulah semua orang syuhada kadada urusan bamati-matian. Syuhada sudah kada baurusan bamati-matian, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Khadir itu kada mati. Ujar siapa? Ujar nang badapat. Ada pendapat Nabi Khadir itu mati sudah lawas. Kenapa? Ujarnya unda kada bisa badapat. Nah, jadi itu. Sorong ta sudah kada badapat, madahkan urang mati. Kada mau percaya lawan urang nang badapat. Nah, iya kalu teh. Iya kalu teh. Nah, cucuk sudah, summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Kanapa jadi kaitu? Karena kawalnya urang nang, kalu urang takawal nang mamadahkan Nabi mati, inya kada wani mamadahkan Nabi tu hidup. Di sini duduknya hadis Nabi, "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Sebelumnya itu kan al-mar'u ma'a, bukan al-mar'u ala dini khalilihi. Walidzalika kana syuhada'u ahya'an 'inda rabbihim yurzaquna. Artinya terus-terusan mereka itu dibari rezeki. Bujur kada? Ha? Habib Nuh Al-Habsyi nang di Singapura, hanyar aja bamulutan di situ haul. Ha? Selain daripada makanan nasi samin, iwak, anu kambing, dibagi urangnya nang hadir puluhan ribu labih. Minyak harumnya itu dibagi-bagi sampai balabihan. Sampai ka Sekumpul, minyak harumnya ada sebotol. Gara-gara Haji Madi ke sana. Ya kalo, ini tukang bawakan jadi wakil kita Haji Madi. Haji Madi pun kada sampat jua, sudah urang tuntungan hanyar, ya kalo. Tapi minyak harumnya dapat. Ayo. Kan karena haul beliau lalu bamakanan dan minyak harum babagi. Jadi kalau kita pandang sabab beliau kada, berarti beliau itu dibari Tuhan nasi, dibari napa, minyak harum, sidin membagi-bagi lawan urang nang di sini. Cucuk lamun yurzaqun. Artinya sugih sampai ke dalam kubur. Nah. Untung mauntungakan. Untung mauntungakan. Wa in kanu mauta bil abdan. Sekalipun badannya disembunyikan dalam kubur. Disembunyikan. Atsaniyah, yang kedua daripada pembagian nikmat. Bukan kita ini dilajari apa definisi nikmat, yaitu setiap sesuatu yang lezat. Ya kan? Yang lezat itu terbahagi kepada tiga. Ada yang dinisbahkan kepada akal, ada yang dinisbahkan kepada badan. Nah, ada nang khusus anu manusia aja dapat, ada nang samaan manusia dapat, binatang pun dapat. Lalu kita habis bicarakan itu sudah, kembali kepada nang basasamaan. Ini Tuhan memberi satu kelezatan kepada manusia dan kepada binatang. Tinggal lagi binatang lawan manusia ada perlainan akal. Pabilanya manusia menyukurinya lawan Lezat tadi. Mun binatang dibari kada kawa bersyukur, urang kada baakal. Tapi kalau manusia bakawal binatang, ada kemungkinan kada tapi menyukuri jua. Sabab al mar'u ala dini khalilihi. Ladzatun yusyarikul insanu fiha ba'dal hayawanat. Mana? Kaladzatir riyasati wal ghalabati wal istila'i. Seperti lezatnya riasah, menjadi kupala. Handak jadi kepala. Lezatnya jadi kepala tah. Ini sama, manusia lawan binatang tu sama. Jadi pabila urang katuju lawan riasah, itu urang itu sama lawan binatang. Itu aja sudah. Basaung, siapa nang panjagaunya, nitu nang jadi kapala utan. Hobinya nang ngaran riasah tu hobinya. Wal ghalabati, menang. Menang. Jadi mun kita ni lah katuju nang menang nitu sama aja lawan binatang jua, artinya kadada perbedaan. Wal istila'i, menguasai penuh. Wa dzalika maujudun fil asadi wan namiri. Itu ada di badannya macan, wan namiri, napa kawalnya macan tu, singa. Wa ba'dil hayawanat, dan lain lagi daripada binatang nang itu ada sebahagiannya. Ats-tsalisatu, yang ketiga pembagiannya, ma yusyariku fiha sairal hayawanat. Jadi artinya, kalau kita dibari ilmu lah, nikmat kada? Sebab arti nikmat setiap kelezatan. Tang dibari ilmu ja Tuhan. Nah, kewajiban syukur. Kita potong aja kepada nang anunya sudah, putingnya aja lah. Syukur itu kan manggunaakan segala nikmat untuk ibadah. Nah, jadi ilmu itu digunakan untuk ibadah. Demikian jua lamun dibari Tuhan pangkat, gunakan untuk beribadah. Ini kan lezat jua. Tuhan jua membari. Sama lawan binatang. Tapi kalau binatang kadada handak baibadat inya, imbah dibari pangkat, kalau pang baibadat kada. Nah, jadi lurung itu, lurung situnya karena dapat undangan dari Allah, yaitu ilmu, maka datang ke hadrat Allah. Ini undangan ini isinya, siapa menerima undangan harus datang. Ada undangannya ilmu, sudah dapat ilmu, datang, eh Tuhan. Ada nang diundang dengan pangkat. Nah, siapa dapat undangan datang ke hadapan Tuhan. Undangannya pangkat, pangkatnya ini dibawanya ke hadapan Tuhan, ke istana Tuhan. Itu arti menyukuri. Andai kata binatang asad, bukan arsyad, namir lah, ajaib. Ini bapak tadi napa tadi? Macan ajaib. Tang ada aja macan nih nang kaya manusia. Begitu dapat taring, dapat kuku, dapat macam-macam belang, maka ini undangan. Hei, urang dapat undangan ini, datang ke istana unda. Niscaya tempat ibadatku hibak. Karena nang bapangkat datang, nang alim datang, nang binatang tadi datang. Asal menyukuri. Sebab arti syukur, gunakan untuk ibadah. Ibadah itu ada tempatnya. Undangannya ada nang undangan ilmu, ada yang diundang dengan pangkat, ada yang diundang dengan harta, ada yang diundang dengan anu kejagauan. Semua itu kan undangan. Artinya nikmat itu kan menyuruh kita itu datang ke Tuhan. Lakin qala ta'ala wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit orang nang berilmu, nang selalu umpat bakarubut di tempat ibadah. Asik maajar aja. Majelis untuk maamalakan nang dilajarakan itu kada umpat. Nah, artinya asik di dapur, majelis bamasak. Mbah duduk di tangah rumah nang makanan dan itu kada oh. Ngarannya urang tu asik di ilmu, kada asik di amal. Kalau asik di amal duduk, pasti ada ilmu. Masa urang umpat baibadat mun kadada ilmunya? Kada kawa umpatnya. Ya sudah ada ilmu tu nang jadi kawa umpat. Sudah bisa maangkat tangan, Allahu Akbar. Munnya balum bisa maangkat tangan, inya kada kawa umpat datang. Allahu Akbar, ada inya, Allahu Akbar, batis diangkat kan, kadada ilmu lagi, kada kawa datang. Jadi artinya sarana-sarana ibadat nitu memang kada kawa diganali sabab musti sasak. Asal samunyaannya basyukur. Tapi wa qalilun min ibadiyasy syakur. Ada nang diundang Tuhan dengan penyakit kita. Penyakit itu batulis, ini undangan supaya nyawa mendatangi unda jua. Sama. Jadi begitu dapat penyakit, inya masuk di hadrat Tuhan. Rahatan garing nang ngaran Tuhan malajari ilmu. Kan urang nang parak lawan Tuhan itu, Tuhan itu napa sifatnya? Ilmu. Dilajarinya. Tuhan itu maamalakan kalawan ilmu kada kah? Maamalakan, buktinya maamalakan, baulah alam ini hasil daripada ilmu. Bukan Tuhan maulah dengan ilmunya, walaupun disebut dengan kudrat iradat. Apakah kudrat iradat aja ilmu tertinggal? Kita gin handak baulah-ulah, mun kadada ilmunya kada kawa, walau kuasa, walau handak, tapi bungul. Kada kawa. Ini hasil ilmu Tuhan sebenarnya. Nang di utak Japang kah, di utak Korea kah, itu hasil ilmu sebenarnya. Hasil ilmu Tuhan sebenarnya. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sedikit ilmu diamalakan sama lawan sedikit makanan dimakan, karasaan nyamannya. Nah, apa yo? Jadi gonoli ja lagi anu nih. Napa ngarannya musalla nih, gonoli lagi kada cukup jua. Aja aku nih bapindah, bisi dapat duit dari Allah Ta'ala setriliun, nukarai tanah 200 napa hektar, dibangunnya kada mayu jua. Kada mayu. Kada mayu jua. Masjid Madinah aja berapa kali meluasi? Kada mayu aja nih, masih aja lagi. Kipas angin, anu, asui, kada cukup jua pahabisnya, ujarnya Saudi, dimapa? Ini ilmu Tuhan jua. Hasil ilmu Tuhan. Kita bilak anu atapnya, atap Masjid Madinah itu babilak, manya dipiciknya di bawahnya, cak, piciknya, nah, langit nang kelihatan. Jadi angin masuk, kantut-kantut, huap-huap ketiak keluar. Napa? AC kebanyakan lain jua. Kalau nang alami, ya kalau di rumah, kalau urang bisi rumah di Banjar nang kada masuk pakai AC lagi, no, naik ya lah. Rumah siapa? Andika. Nah, nih. Nah. Langsung aja jadi dirangkap dimapa kah atapnya itu, dirangkap dimapa kah anunya nih, napanya nih, pelaponnya nih. Walhasil angin nang itu sot masuk, ini keluar model kayak ini nah. Nah, keluar tak angin kita nang buap-buap nang bau kecek nang keluar ke atas itu. Ikam mun handak tahu, coba duduk di atas itu. Tahuan baunya. Itu di atas tuh. Nah, angin nang di atas naik kamari, masuk kamari pulang. Kada malawan lawang-lawang ini ja. Tapi di turang sana bapicik, pak, picik, tabuka. Banyak kena ari panas, picik pulang takantup. Jadi matahari kada tambus kamari. Han. Jadi lalu ada nang handak tulak pulang karena handak melihat atap tu aja. Kalau pang handak melihat Rasulullah, kada, handak melihat atap banar aja. Salah lah, siapa madahkan salah? Sebab atap itu atap masjid. Iya toh? Masjid itu di sininya ada siapa? Rasul. Kada salah, itu kena aja nya bahubung, bahubung. Bagi urang nang paham, kada usah ka sana, malihati tawing ini ja nah bahubung jua lawan Rasulullah. Aduh, nyaman paham jua pada kada. Nah. Jadi kita ni bapikir pulang dimapa supaya nini nah lah. Nang anginnya tu nah, ni kipas nininya, yakanya bisa basuara ni, bamamai banar nih. Sakit banar gulu undanya, nah, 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 nah. Wiih. Maka bisa sarik jua, ada kosong tapacul. Rota. Ada tapacul bisa. Lawas banar pukul 5 balum aja lagi nah. Alham, sudah kaya ini nah, raminya lah baibadat nah, lawan Tuhan, lawan Nabi, lawan wali-wali lah. Mbah wali-wali kalau Imam Ghazali nih. Ya, handak kena aja mati dulu. Tapi lamun sudah kaganangan Rasulullah, Datu Kalampayan, guru-guru sudah manunggu di kubur. Sidin kan badahulu, sidin badahulu tu kalau manyambut. Lamun nang manunggu nang di lapangan terbang ini, nah, ungut-ungut pesawat nang ditunggu ni kada sing datangan. Asa kasian jua. Tapi kembali ya sudah. Pokoknya pesawat pun terserah pilot. Pilot terserah udara. Kaya mapa pilot nak naikakan mun udaranya cuacanya buruk. Cuaca pulang kada kawa dimamai jar cuaca, aku buruk kadanya, aku urang jua maatur angin. Jar angin aku katawa kesah jua pulang nang mahantamnya nini, kalu awan, ujar awan unda katawa kesah jua, unda ngini tahantup-hantup papadaan unda nah. Naik sampai ka zat wajibil wujud. Nah. Pas gur-gur sarapang katuluh wahid. Wahid itu zat Allah, nang saalaman ini qahariyahnya. Tidak ada alam semesta nang kada tunduk kepada wahid. Matinya ini samunyaan qahariyatullah. Berarti wahid iya qahar, qahar iya wahid. Buktinya qahar, ni sanyaan ini nah makhur samunyaan. I'tiya tau'an aw karhan qalata ataina tai'in. Wahid ngarannya, Qahar ngarannya. Jaka Wahid sikung, Qahar dangsanaknya, balain nang urangnya. Kan itu jua. Nah, itu ngarannya simpun sudah ngarannya. Simpun ngarannya. Mun simpun napa ngarannya ta? Kada, jaka anu ta, kada napa ta ngarannya? Kada tabuang-buang atau kada napa ta? Napa ta? Kada gumpa, kada apa ta? Kada napa ta? Nang di rumah kada napa tadi nang samalaman itu badadua kada anu, kada nang kaakurannya nang apa tadi? Nang kada ada hasilnya kenapa ngarannya tu deh? Gumpa kah? Nah, gumpa. Ini ampih gumpa sudah. Sudah ampih gumpa. Pas sudah. Amun sudah mata hati tak kada melihat jalan Allah Ta'ala. Habis akal sudah. Hanya kada kawa lagi mah apa-apa sudah. Amun sampai kada melihat jua. Qaharnya nampak, ilmunya nampak. Gawiannya nah, gawiannya. Nah, gawiannya bagarak badiam, bagarak badiam gawiannya. Kawalah melihat garaknya, kada talihati urangnya. Kawalah handak melihat urangnya aja garaknya kada talihati. Kada kawa ngaran fa'il tah, handak malihat fi'ilnya, zatnya kada talihatnya kada kawa, handak malihat gawiannya fi'ilnya, fa'ilnya kada kawa. Wa ba'da fi'lin fa'ilun fa in dhahar fahuwa. Tiap-tiap fi'il pasti ada fa'ilnya. Maf'ul sakurang lebih ja. Kita nih bangsa maf'ul kita nih. Biar kadada boleh ja. Ya kada? Maf'ul umdah kada? Fadlah, fadlah kalau ada fi'il tu kan ada fa'il kan umdah kada bisa kadada. Kalau anu, kalau maf'ul kan fadlah aja bisa aja kadada ya kalau. Ini ilmu nahu nah. Ilmu nahu tu dari ilmu Tuhan jua, pintar ya. Nah, ham raminya. Nah, itu aja cerita hasilnya tah lah. Baik urang nang diundang dengan ilmu, datanglah di tempat ibadah di hadrat Allah. Baik urang nang diundang dengan harta, datang. Diundang dengan pangkat, datang. Diundang dengan penyakit, datang jua. Sabab itu isinya undangan supaya semuanya sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi lima khuliqa li ajlih. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, andai kata semua menyukuri adalah nang bakalahian. Ini baibadat, ini baibadat datang di mana bakalahi? Karena manusia ini tadi sedikit aja nang syukur, nang baibadat nih sedikit, nang banyak nih nang kada baibadat, lantaran kada baibadat lalu dicari-cari gawian, iya lalu katuju ma bapaperangan, bakakalahi. Napa nih nah pina bakalahian aja, Korea Selatan Utara pina handak bahantup pulang, Jepang lawan Cina bunyi handak bahantup jua. Ya kalo lah, suku Kurdi lawan suku Rusdi kah? Lain, Kurdi lawan Rusdi nang di sini, nang sanak, lain kamanakan Guru Saman. Hah? Ya kalo, apa, yakanya darsa, apa darsa? Ya sadar. Kita ni liya'budun, baibadah, wadah ibadatnya sakulahan, sakolahan, mandarsa, musala ada, ayo, masjid banyak. Pian di masjid mana aja? Babarang handak di masjid mana kah? Sabab Tuhan madahkan kadada dalam Quran. Fa idza, apa salah? Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila masjid Madinah. Kadada. Ila dzikrillah, ila tempat sembahyang. Di mana kah Masjid Jami? Di mana kah Masjid Jami? Ya kada. Di mana kah? Di mana kah Masjid Jami? Hah? Iya. Guru Sain Ali baudu lawas banar, kada sing tuntungan. Ada nang managur, "Pon, waktu parak habis sudah, Pon." Ujar sidin, "Di Makkah balum. Di Makkah balum habis, di Makkah." Ini saksinya lah, ya kalo. Nah. Anu, jar sidin, kita ni kalu kada paham banar aja, jadi bisa nggak mikirkan bawali napa jar, baudu aja seharian, pabila sembahyang Johor. Ayo. Rami banar. Ada Brunei sama lawan kita waktunya. Sama bujur Brunei lawan kita. Pokoknya pabilanya masjid Brunei bang mesti anu solah bang jua. Sama bujur waktunya Brunei Darussalam. Aja. Nang itu aja kalu dah dulu dah nang didangar-dangar nih dulu hari ini nah. Arti nikmat samunyaan nang nyaman. Habis ya. Nang nyaman itu macam-macam, ada ilmu, maka panyamannya itu tak. Ada nang lain pada nitu. Seperti tadi nang pangkat, ya kah? Seperti harta. Sanyaannya nitu undangan Tuhan. Supaya kita itu dapat undangan ini datang ke hadrat Allah. Sarful abdi jami'ah. Nah, di situ. Lalu ternyatanya di tempat ibadat sikit nang hadir. Kalau sudah bola sepak, apalagi bola tampar, ujar orang Malaysia bola tampar, bola tampar tu tahu kah? Hah? Nah, basket. Ah, basket kan namanya. Nah, itu. Lain bola keronjong. Itu bola tampar tuh. Bola sepak. Uma, kalau sudah, bah, kalau sudah Brazil, Argentina, jar Guru Saman. Kalu pang ada bakarekot, jar Guru Saman, stadionnya nitu ada. Harayan langgar kita kada baibadat. Banyak lambat, lambat tuntung, pina sunyi aja. Ada urang nang baulah cagar di luar negeri, cagar tempat sepak bola nitu, munnya pina kada sampai target anunya, sarik banar inya. Malu banar inya. Nah, duitnya digunakannya sehabis-habisnya. Aturannya kita malu jua, lambat tuntung nang baduit-baduit nih. Cuma duit di tangan urang lah. Ya. Pengumuman tu celengan sudah ada hijau putih, isi iya kan. Nah, sabab ini dalam Quran jua, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin. Ini Quran bajalan jua. Lah, aturannya supan. Mun handak sikap ada aja pang. Nang bajual promek, promeknya, anjuri promek. Inya bajual promek, anjuri promeknya. Promek kalau hari ini. Nih, apa? Karamek, nah barang aja meknya kan kana jua tah. Puting barang nah kana. Nang bajual anu semen, semennya hanya urang Islam bajual semen, maumpatakan semen nah. 10 buting membari urangnya 100 nang bajual, berapa sudah? Berapa sak? Ini umpame salekate maape aja. Ini mun mau tabuka akal nih barataan. Hah? Nang bisi napanya itu? Nang alus-alus tah. Pasir, pasirnya. Yo. Nang bisi lampu, lampunya. Napa pulang nang bisi kabisaan, awaknya bagawi, namanya bisa batukang. Ya kada? Nang bisi barasnya lawan kambingnya nih tukang nih, inya makan jua. Nah, nah unda barasnya aja, sikung unda iwaknya aja. Nang bisa maharagu kambingnya, tukang masaknya. Nang bisi piring, piringnya. Asal mau ruhamau bainahum. Nah, itu nang ngaran kesatuan persatuan terjalin oleh TVRI. Nah, itu raminya. Samunyaan dengan dorongan sarful abdi jami'a ma an'amallah. Artinya dorongan syukur. Samunyaan basyukur, insya Allah sikap. Nah, inilah kita jadi bakumpul-kumpul nah, supaya mamikirakan masing-masing bidang kita. Nikmat nang dibari aku bidang napa nikmat, ayo gunakan. Kada handak bamegah-megah, kada. Kada, kada handak megah-megah, kada. Cuma samunyaan disuruh manyukuri. Jangan tabalik. Bah, jar. Luput banar mandak jam tu di situ. Unda kada malihat. Nah, ni urang nini mambari jam sudah kada, mambari duit kada, mangaretek maka am. Bujuran tarami banar. Ni napa nah? Banyak kada babacaan abah, kada bamakanan lagi. Coba ya kanya ari Kemis pulang bamakanan. Hakun kada pian? Hah? Artinya rahmat Tuhan, pandangan Tuhan di kaya kita nih kurang sudah nah. Asalnya setiap Arba sakurangnya 20 atau 30 blek. Tiap Arba sakurangnya 30 blek, tidak labih bamasak tuh. Dapurnya sudah tuntung. Dapur tuntung, bamasak kada lagi. Mun pina patut dapur tu kau sewakan aja sebenarnya. Artinya siapa nang guring di dapur situ, bamasak situ, nyewa. Bamasakan hari-hari. Hanya nyamanan nang nyawa. Nyewa. Lah kabar. Yuk, mulai kah pulang, yuk. Kada mangalih-ngalih nasi kabuli gin. Saban Kemis, kada usah babanyak-banyak. 10 belek aja. Babisa-bisa aja nang makan nini, dadua suapan unjuk ka lain pulang, mun handak nang sawadahan itu batatigaan aja. Hah? Ada jua it'amut ta'amnya, insya Allah, Allah Ta'ala itu sayang lawan kita barataan. Sebab sunnah Nabi, it'amut ta'am ni sunnah Nabi. Siapa sunnah-sunnah nang sudah parak mati ni, inya mahidupinya sama lawan inya tu mahidupakan unda kambali, jar Nabi. Artinya Rasulullah tu seakan-akan mancungkung pulang ada naik di atas kubur, seakan-akan. Ya kalo, man ahya sunnati faka'annama ahyani, itu kalo. Ya kalo, ada nang man ahya sunnati apa, faqad ahabbani, ada jua, ya kalo, macam-macam hadisnya itu. Paham, bah? Haji Adus. Mana Haji Adus nih? Ada kah? Sanggup kah? Baapa sanggupnya? Ayo, sanggup apa dulu? Nerima duitnya aja kah sanggup? Bandahara. Kada sebanyak-banyak, 10 belek saja asal ada. Asal ada. Bulah nasi kabuli misalnya. Kada usah saban Kamis jua, sebulan sekali aja kah dulu, baundur badudi nih. Insya Allah kita siap aja kalau untuk makannya, ya kalo. Kada, aku ni mintu aja nang sunnah Nabi ini aja nah, nang sekira jangan sampai kita ni pina kanapa pulang jadi pina ka ini, kana kada mun kanapa nang maitir tu kada pang artinya pina anu ni wajar ni pina baundur ka puting. Aturannya kita apabila model urang nang sepak bola nitu jua, apabila sudah waktu 3 menit aja lagi, bola itu, Bib, kada usah dibawa di awak lagi nintu, main long aja, tang, tang. Masuk ka kantah, pokoknya sikap sampai ka bujur anu penalti. Mun nang mintu, mintu aja mintu tu urang tatambaian main, sudah parak matian ini. Kalau perlu bolanya jumput buat ini. Anak kesah. Parak mati tahu kah sudah. Artinya mesti kita tuh apabila sudah nang parak jamnya nih parak banar, pokoknya Pertamina itu habis-habisan. Urang nang main tinju aja tah, sudah nang ronde ke-12, bah, Pertamina habis-habisan. Pertamina, Pertamina, kalau orangnya kekuatan tuh. Apa? Pertamina. Minanya kan sama. Stamina. Ini pina bauyuh. Ai, aku nih, aku ai ngarannya nang ngaran baidung bamuntung ini lah sudah. Nah, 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 lain sudah. Situ aja dulu kena munnya terus kena kalau pina ngalih tak kena. Pantar Allah Ta'ala baikung kena lo ngalih kita. Nah, itu kita hanya sama-sama nih, bah habis. Mun sudah pina panyakit-panyakit pina anu, bahimat, main long-long aja sudah, jangan pina nang membawa di batis lagi tu nah. Lain mun urang nang nyata menang, mun urang nyata menang jua 10-0, dia Brunei kosong, Indonesia 10, ini mintu-mintu ja, anu menghabisakan waktu mintu-mintu ja. Pada inya, dah aja Brunei rasa digerobot binatang 4 juta, mbak sakira nang cik, jar. Dalam hatiku urang main-main ni lah, samunyaan inya mahadang suara. Suara nitu jadi hadangnya, cuik, ya am dah. Mamulai pang, cuik jua. Dasar suara jua, di suara jua. Mamulai suara, manutup pun suara jua. Nitu ya tah pakolehannya. Napa ada? Kasian leh nang kubut ngitu. Hakim garis ini lah, ka sini bola ka sini. Ya kalo nininya nang, ya kalo siangnya. Nasib hakim garis pang. Tapi aku lihatlah urang-urang main itu kadada nang sedihnya. Nang patah lintuhut kalah bangun pulang. Oh, dalam hatiku, ih, kaya ini kah artinya nih himmahnya urang tuh. Saurang nang kaya ini pang, nang sudah gawian nih, alhamdulillah kada bid'ah. Kanapa pina-pina uyuh? Nah, mati kok luput sudah nini, luput. Habisakan Pertamina. Inya urusan mati kadada, kada matian, baalih ja. Duit pang kada urusan habis, kada urusan habis, kada. Wa ma indallah baq. Nah, apalagi bak itu ujar urang nang kada paham, hibak. Mati harusnya. Surga pang, Tuhan bajanji sudah. Ai, Tuhan bajanji surga gasan nyawa. Ikam ada kada riwayat tadapat di hadis kah di mana kah? Rawahu urang mana kah? Kalau ya rawahu apa nang di sini? Nang sebelah Majalah Baru katanya. Lain, Majalah Baru ke belakang itu namanya. Nah, apa ngarannya tuh? Hah? Lain sebelah sininya ke bawah sini. Rawahu ahli Sungai Sipeh. Hadisnya nah, misalnya, kadada nang Allah Ta'ala itu, Allah Ta'ala, napa tadi? Nah, luput hilang namanya. Allah Ta'ala babuat dalam surga adalah, adakah hadisnya? Artinya surga itu untuk kita, bukan untuk Allah Ta'ala. Oleh sebab itu urang baiman sah jaku sumbahyang karena Allah Ta'ala. Artinya bukan karena surga. Kanapa jadi karena Allah bukan karena surga? Karena inya yakin surga itu memang gasan inya jua sudah. Kada usah ditagih-tagih lagi. Bahkan apa? As'aluka ridhaka wal jannah. Minta surga kanapa pulang? Nang sampai bini di rumah daur. Nya ada bini-bini nih, anu, hanyaran bisa bahasa Arab tapi kada paham jua. Nang laki baca as'aluka ridhaka, tenang aja. Wal jannah lo kamu teh. Sebab bini nang ada ngarannya Timah. Nang laki baca wal jannah, handak kawin wan jannah pulang kajar. Nah, itu pang kada paham. Kanapa jadi handak minta surga? Kanapa? Karena adab banar aja. Karena adab banar aja. Padahal kalu pang artinya kada percaya Tuhan bajanji pabila urang baiman surga, kada percaya aja, cuma adab banar aja. Jadi kita disuruh baibadat jangan karena surga. Jangan takut lawan, sabab Tuhan bajanji urang baiman naraka itu sudah inya lapas, surga inya ampunnya, napa pulang diunting? Lamun lillahi ta'ala maka am dasar matinya usolli fardal maghrib salasa qaraat. Ya kalo fardun lillahi, nah, nawaitu shauma ghadin an ada fardhu maghrib lillahi, lillahi ta'ala, nawaitu an ukhrijal zakata mali an fardun lillah, nah, lillahi ta'ala terus, kalanya ada di surga, kalanya ada pang di surga tulisannya, dada. Urang sudah yakin aja, jadi surga kada jadi masalah lagi. Mati pang, kasing matian bapindah aja. Mati itu mati sambatannya aja bapindah. Minha khalaqnakum, minha nu'idukum. Bapindah banar aja. Yakin kada? Salaluan kah kada yakin? Ya, kami kirakan kesehatan ini lebih baik. Ulun kada kawa apa-apa lagi sudah. Pokoknya makan gin koler. Napa makan ini sakit parut. Kada makan, ya Tuhan nyuruh. Kan Tuhan nyuruh kulu makan, wasyrabu minum. Kada makan Tuhan nyuruh, mamakan sakit parut. Makan banyak, nasinya kada tapi ada jua. Makan sedikit, handak banyak. Nah, jadi ya kalau ya ketiga kada mau. Nah. Sekalinya makanan ruhani, kulu, matinya kulu nitu, kalinya ada pang maf'ulnya. Cakanya ada kulu pisang goreng. Nah, itu mah kada ada umum kalau kulu maf'ulnya dibuangnya umdah. Ada makanan ruhani, ada makanan jasmani. Nah, itu pang dua-duanya disuruh makan, minum. Nah, itu ya kalau ujar urang bahari kena jar nyawa ada tetamu ni kena masanya nang makan qul huwallah aja. Qul huwallah, qul tujunya kepada ruh Nabi. Huwa Allah. Qul huwa Allah. Kepada ruh Nabi. Ruh Nabi ya nur Nabi. Nur Nabi itu kepada kita, lamun inya di hidung jadinya nafas. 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 Tahu kalo? Pabilanya masuk, hu, keluar Allah. Karena Tuhan menyuruh qul. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Jadi roh kita ini, iya napas, inya membaca terus hu Allah tuh, inya membaca sudah. Jangan diumpati lagi, biar aja sudah inya membaca. Mun diumpati jadinya tumbur. Biar aja sudah inya nang kaitu nih, karena diumpati. Apa iya banar sapi nang disembelih itu? Unda maamalkan jikir napas jar. Nyawa nang luput. Makan sate luput, urang bahalangnya dicucukakan mintu. Iya, nang panasan, nang panyarikan, ta iya. Kalu hu Allah di muntung dihinak nitu diumpati lawan hati, hati umpat jua mambaca hu Allahu lalu panasannya. Sikap banar panyarikan. Ih. Maka dipukul tahan ini manyaluput. Pukulannya taluput. Hati-hatilah, jak matinya kalau handak baobat, ya kalau harus resep dokter. Nah, jangan nang sambarangan, jangan sasorang jua kena nang maajar koler maajar, nang bacari kada lagi karena tasalah, caranya tasalah. Maka tender aja kada heran. Tender aja kada tahu-tahu. Munnya ada nang manggawi anak. Jar. Jar mata gigi tapacul langsung. Banyak bak palsu. Nah itu mata. Panyarikan tahukah? Ah, salah-salah jalannya. Jadi jinnya sana kaya itu qul huwallah. Jadi jikir napas tu dalilnya qul huwallah. Terus saja. Nah, kalunya terus huwallahu Allah, tetap kada tu. Ya kalo? Nah, itu kan roh kita. Roh kita iya Nur Muhammad. Nur Muhammad tu hancur lah. Jangan Nur Muhammad, roh kada sing hancuran. Roh kada sing hancuran, kan nang kada hancur ada 10 kah? Ya kalo, aras, ya kalo, kursi, Lauhil Mahfuz, ya kah? Ya kalo, napa lagi, anu, apa, kolam, ya kalo lah, surga, neraka, ujung sulbi, ya kalo, termasuk roh. Roh kada hancur, apalagi Nur Muhammad. Di atas pada nitu kadudukannya. Amun urang bapegang kaya nang kuat, maulah gugur. Maulah gugur, asal nang dipegangi kuat, kada mau gugur. Bapegang lawan nang kada sing hancuran, kada mau hancur jua inya. Itu sudah sunnatullah nang kaya itu. Nah, mintu. Terus-terusan, terus-terusan kalu tah. Munnya terus-terusan, ngarannya dawam lah. Nah, iya nang dalam Quran, "Walladzina hum ala salatihim daimun." Nang ngaran salat daim, salat daim tah iya zikir napas. Itu ngaran salat daim. Nah, pahamlah. Hu nitu. Insya Allah Tuhan bajanji sudah, artinya walladzina, apa, lilladzina amanul husna wa ziyadah. Akan ada kena pulang Tuhan manambahi. Nah, itu ngarannya hakikat. Amunnya dibuka lagi sabuting, jadinya ainul haqiqah, tuntung, ha anta wa rabbukum. Apalagi syariatnya tadi kita berataan bakumpul, sebab undangan Tuhan tadi ada diundang di pangkat aja. Ya kalau lah. Nah, ilmu nang artinya bulat sama sekali itu tadi, hu Allah. Kalau bacaannya hu Allah, hu itu zat tadi, pahamlah? Allah itu tadi napa? Namanya, namanya banyak kada? Alif lam lam ha, banyak kalau, banyak kalau namanya, iya nih. Banyak leh. Bang, ini Allah jua lah. Gawiannya, af'alnya, itu maksudnya, pahamlah? Nah, jadi iya ngarannya suhudul kasrah fil banyak, suhudul banyak. Artinya suhudul kasrah fil wahdah itu memandang dari suhudul wahdah fil kasrah, memandang nang satu dalam nang banyak. Artinya memandang nang banyak ini datang daripada nang satu. Memandang nang satu daripada nang, apa, memandang nang banyak dari nang, apa, suhudul kasrah fil wahdah, mandang nang banyak dalam nang satu, nang banyak dari nang satu. Mandang artinya suhudul wahdah, nang satu ini pulang menimbulakan nang banyak. Zikirnya hu Allah. Ya kalau hu Allah atawa Allah hu. Mintu ta. Nah, itu kasimpulan. Kasimpulan. Nah, tinggal lagi pikiran kita ke mana. Lamun kita tadi ada akal, hobinya nitu ta. Artinya katuju memikirakan itu, memutalaahin itu, maingatakan itu, membulik-bulikin itu, di jamban ka di manakah. Lamun akal sudah sempurna. Lamunnya kada sempurna akal, anu, Nitu-nitu jua jar dulak unda. Nah, iya ta. Mbah sudah guring kasing dulakan, padahal guring-guring jua. Nah, ingan situ ta, amunnya naik ke atas lagi fakultas nih, Pak. Ini kan inggan apa di bawah fakultas namanya? Jangan kan tahdiri, ibtidai, sanawi, aliyah, fakultas. Kada usah lagi ke atas nitu. Nang di atas nitu sikung gin se-Indonesiaan cukup aja, asal ada ciri nang manahani jangan runtuh ta. Nang ini maka am banyak semunyaan nang bagus banar nih, salatud daim ini. Sebab pabila hinak kita masuk, kada keluar lagi, hu kada. Pabila hinak keluar, kada keluar lagi, Allah kada. Maulah kada ingat lawan Tuhan matinya. Lamun jikir di muntung, lagum muntungnya, bakoreng di mapa handak nyambat, Allah, kada kawa, atau panyakit nang bakas tamakan durian, kambing, kupi. Di mapa handak baca Allah hanya kawa lagi, apang bisi amalan di muntung, banyak muntung kada kawa baca lagi, lo kada kawa amal lagi ya. Harus ada kita sangu nang bujur-bujur istilah urang betek andakannya gulakan. Kalau urang betek gulakan tu ka sini, menang jua ka sini, menang jua gulakan ngarannya. Ini banyak guru-guru nang tua-tua kada obat, kada belajar betek. Jadi urang baucap kena gulakan tu kada paham ai sini. Gulakan lah. Ya kadam ta mencatuk. Kemada aja catuk. Habis saya sulah. Nah, masuk. Kada keluar lagi. Kita tahu sudah itu. Hu tadi bacaannya. Mati. Mati ingat lawan hu. Iya zat tadi. Ngarannya fana pada zat. Banyak ratan keluar. Mati. Masuk lagi. Ratan di Allah. Ngaran jadi asma. Asma itu ujar Abul Hasan Asy'ari ainul musamma. Ujar Mansur Maturidi ghairuhu. Barang aja. Barang aja, tapi kan jua tak ada luput, ya kada? Jadi di sini aja, di sini aja. Coba lihat urang tuha-tuhaan tah. Manya sudah nya paham, urang alim nah sudah paham. Manya sudah kasing bunyian lagi nah. Tasarah anak cucu ja lagi, handak mambaharai, mambasuhi, kanapa tasarah aja. Sidin kadang kada lagi, pian handak bubur kah, kada tahu. Pian handak nini kah, kada tahu. Nini repot, suapi bubur kasihan sidin jar, air jam-jam jar, Pak. Jam-jam datang di mana jar nang sikung nyawa, jam-jam di Makkah, nang sini kaya jam-jam banar ai. Daun ini sidin kada badaul-daul, sidin paham banar, unda dilajari bahari jar sidin hari anu, tanggal anu, di langgar anu, lajari. Ini pingkutan. Pabilanya urang telah ada bisi ilmu nini, ada ikam tadangar Allah Ta'ala hancur. Nah, tabuknya di kuburnya nitu. Jangan urangnya, cucu sidin kasih hancuran. Apalagi nang kainya nitu, kasih hancuran. Bujuran tah? Anu, napa tadi? Anu, kalingat lagi nih. Anu, nah, kaitu tadi. Nah, pabilanya rahatan masuk, bu lah, kada kaluar lagi, tapi urang nang tahu ini cirinya kena batisnya mbahnya sudah mati tu nah cagat tu nah. Kadanya batisnya ini pang cagat ke atas, kada. Ini anu talapak batis itu nah. Artinya kada takut napa-napa. Nah, kalu rahatan kaluar napasnya, Allah Ta'ala, nah lah, inya mintu batisnya. Nah, iya nang lalu ukuran kena ta musti batambah sakilan ta. Mulai di sini sampai di batis tambah aja sakilan. Inya bisa mintu nah batis urang ta. Napa artinya mintu? Malu. Kalu kaya ini tegak, kada takut napa-napa. Kalu kaya ini malu. Kalu urang malu, Tuhan malu jua. Malu maapa? Malu manyiksa di kubur, malu manakuni, macam-macam ai. Pokoknya nang kada sing salahan nang ini kada. Tapi hinaknya jangan diulah-ulah. Pantar nyawa bisi kakuasaan maulah saadanya, naik-naik, kaluar, turun-turun. Jangan diulah. Panas diulah-ulah, itunya ulahan. Ini amalan nang kada bahurup, kada basuara. Mana ada bacanya, mana ada. Malaikat mana mandangar. Malaikat mah panulis. Salamat daripada riya, ujub, sum'ah, takabur, macam-macam habis. Malaikat kada tahu ini. Itu nang ngaran amal sir bujur-bujur. Tapi sumbahyang jua nang lima waktu. Kalu ai kana tajual sumbahyang nang ini aja sudah ajar. Bah, talalu banar kalimpatan pintar nitu ngarannya. Oh, ini amalan wali-wali jar. Ai, kul nitu kepada Nabi, kita disuruh nurut Nabi, nya ada ketinggian, pang nang ketinggian tu urang naik nyiur. Insya Allah rasanya aku nih malam ini lah kada mati, artinya pindah isuk kan aku kada sangkal lagi lawan temannya Anang hadir, lawan Ali di rumah macam-macam tah. Tapi kalau urang di rumah, alhamdulillah sampai ke ainul hakikah sudah kita sampaikan. Umaku, dangsanakku, marinaku, sudah bini, anu, ipar, apa, ya, apa namanya itu, sudah kamanakan, alhamdulillah sudah. Jadi ya kalau umpama nang ada amanah, jika aku ini sudah masalah ini, aku sudah nyampaikan lawan urang di rumah. Alhamdulillah, tinggal lagi inya tuh marasa kah kada kah. Artinya itu aja lagi, tapi sudah tatuntung, sudah. Nang artinya apa? Alaika bi khassati nafsik. Artinya sudah, alhamdulillah. Batarap jua pang asalnya syariatnya dalam itu nininya, batarap jua pang, sudah sampai sudah, alhamdulillah dah. Nah, bakitab jua kada nang bahapal-hapal pang, Rasulullah gin bakitab Quran sidin. Bahapal bakitab jua sebenarnya, alhamdulillah. Nah, untuk nang masyarakat awak apa nang lain-lain ini, itu gin sudah anu banar sudah dah. Alhamdulillah dah. Alhamdulillah, alhamdulillah banar sudah. Andai kata aku nih malam ini habis umur, amun panyakit nih, alhamdulillah aja pang. Bakamih darah lawan nanah pina tarancak nih, bahera darah lawan nanah pina tarancak. Nah, itu pang. Makan pina hanta. Itu panyakit, tapi inya kada mati jua. Cuma urang handak hujan tu kan ada garuhum dulu, mintu banar aja pang. Tapi alhamdulillah tah. Alhamdulillah, tu pang tadi. Pendeknya nang sudah parak waktu habis ini, stamina habisakan. Tuntungakan masalah. Nah, syukurnya aku nang liwar, alhamdulillah banar sudah taucapakan urang di rumah tas sudah sampai habis sudah. Alhamdulillah, urang di rumah, urang di rumah pulang. Ya kanya urang di luar taucapakan, di rumah masih tinggal kan asa anu jua hati terasa anu, ya kada lah. Alhamdulillah. Dan insya Allah menurun kena nenek kepada anak kena. Mun wahini anak tu kada kawa pang dilajari, tapi inya waktu aku mailqaakan itu, anakku hadir, cucu pun hadir. Jadi Tuhan sudah menulis urang tu umpat jua balajar walaupun balum mandangar. Aku lawan guru mintu jua dahulu, manya sudah tuntung, nah itu aja sistem kita. Biar kada tadapat lagi, jar guru. Jar guru bang, biar kada tadapat lagi. Said Amin bang, biar kada tadapat lagi di sini. Sudah kepada ainul hakikat. Batarap jua pang. Ini alhamdulillah di rumah tu mau ja, ya kadang ada bagawi-gawi di dapur mau ja nulungi. Amin tu tah. Ya kadang bala musibah, alhamdulillah tatawa aja. Kada nang pina hampas pangkung tah. Artinya akhlak tah, alhamdulillah, alhamdulillah tadi pang. Alhamdulillah tadi pang. Jadi artinya takawa aja di macam-macam itu, alhamdulillah sudah. Doakan aja mudah-mudahan yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit, itu tadi kita dapat semuanya. Kan Tuhan bajanji yutsabbitullah tah. Tuhan kalau bajanji, nah mudahan kita dapat. Walaupun yakin aja apabila Tuhan yusabbitu, yakin aja sudah. Cuma kita berdoa pulang ya kalau karena adab. Nah, mudah Habib Abdul Haddad jua, "Fa ya Rabbi tsabbitna alal haqqi wal huda. Wa ya Rabbi iqbidna ala khairi millati." Ya mudahan husnul khatimah barataan fi khair wa tufa afiyah ala hadhihi niyah wa ala kulli man nawa bi salih wa ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram, khususan Al Habib Abdullah Al Idrus bin Abu Bakar As-Sakran wa Abdurrahman As-Sagaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad. Walladzi nafsu Muhammad biyadih. Dalilnya. Nur Muhammad itu biyadihi jua. Dikuasai Allah jua. Dikuasai Allah Ta'ala jua. Cuma kita sudah tahu bahwa sumbahyang itu Nur Muhammad. Ya tah? Ya tah? Nang maulahnya itu ya Allah. Inya makhluk Allah pang. Makhluk nang panuha-nuhanya. Nah, siapa dibari sumbahyang tasbih, berarti dibari Nur Muhammad ini, maka Allah maampuni akan si nang manggawi itu. Nang manggawi itu termasuk badannya. Badannya itu, jasadnya itu termasuk, ruhnya termasuk jua. Padahal jasadnya itu daripada Adam, Adam daripada Nur Muhammad jua. Ruhnya itu dari Nur Muhammad jua. Jadi jasad kita, ruh kita, sumbahyang kita, semua itu namanya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu tidak ada bisi kekuasaan sedikit pun karena makhluk, karena muhaddas, baharu, bukan qadim. Siapa mengatakan Nur Muhammad itu qadim, maka kafirlah dia, sesatlah ia. Jelas di dalam beberapa kitab yang sudah kita diberi sanad dan ijazah dan izin oleh guru untuk mengamalkan dan melajarakannya. Jelas. Jadi tidak ada keraguan-raguan lagi kepada kita bahwa Nur Muhammad itu makhluk, bukan qadim. Kalau ada di antara hadirin yang mengiktikadkan bahwa Nur Muhammad itu qadim, taubatlah sekarang jua. Bacalah syahadat dua kalimat, sebab sudah keluar dari Islam. Sebab mengadimkan yang baharu berarti dua yang bersifat qadim, Allah dan Nur Muhammad. Basyahadat pulang. Munnya bisi bini ta batakun, ulun bersyukur kah? Dimapa caranya? Sudah murtad ni tah, dimapa caranya pulang? Aturannya tah. Oleh sebab itu, mengaji ilmu batin atau zahir kepada yang ahlinya, jangan kepada nang bukan-bukan ahlinya. Jangan lawan nang sembarangan, jangan lawan urang nang mintu-mintu aja. Jangan di tangah lurung, jangan. Jangan. Jangan dadangaran, jangan. Besampuk lintuhut belajar seperti Jibril lawan Nabi. Lawan nang ahlinya dapat izin. Rasulullah itu ahlinya dapat izin lagi. Qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu umurnya parak 40 tahun, beliau itu yakhlu bi Ghar Hira. Beliau itu khalwat. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sanggup mengajar, mulai dijadiakan nurnya atau ruhnya sudah bertitel Rasul dan bertitel Nabi. Barang siapa mengatakan Nabi dan Rasul itu titel sesudah 40 tahun umurnya, maka su'ul adab orang itu dan belum sampai melihat batinnya kepada hakikat. Padahal mulai di dalam ilmu Allah Ta'ala, belum lagi dizahirakan di martabat yang keempat. Kalau kita ngaji martabat tujuh, itu sudah bertitel Nabi dan Rasul. Sebab dalam ilmu Allah itu waktunya di dalam azal, di waktu di azal, dalam ilmu Tuhan sudah komplit semuanya. Komplit. Baik laki-laki, baik orang tu jadi nabi, jadi rasul, itu sudah ada semua. Sebab nang ada di sekarang ini adalah yang dahulu jua, cuma keluar sekarang. Sesuai lawan tauhid kita Ahli Sunnah wal Jamaah, artinya nang dahulu itu adalah ngarannya azali, yang kemudian ini ngarannya fima la yazal. Atau yang dahulu itu ngarannya suluhi qadim, nang di sini tanjizi hadis. Ya jua ngarannya. Kada bisa meleset daripada nang dahulu itu. Wa kullu syai'in biqada'in wa qadar. Wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Wa kullu syai'in biqada'in wa qadar. Wa qadar. Qada itu ada yang mengatakan azali. Qadar itu nang apa? Nang fima la yazal. Ada yang mengatakan qada dan qadar itu kedua-duanya adalah artinya qadim. Ada mengatakan kayak itu aja. Kita kada bicarakan masalah orang dahulu tu ada macam-macam. Tapi nang nyaman dipaham, ya qada itu tadi adalah nang dalam ilmu Tuhan itu tadi, ya kalau, nah, si nang artinya si qadarnya ini tadi, nang wahini, nang sekarang ini. Lalu kenyataannya ini, iya nang dahulu jua, wahini nyatanya. Jadi, titel Nabi dan Rasul mulai di ilmu Tuhan itu sudah. Nah, artinya di ilmu Allah Ta'ala belum zahir lagi. Walaupun sesudah zahir ini di dalam ilmu Tuhan jua. Kadada pang keluar daripada ilmu Allah Ta'ala. Wa huwa bikulli syai'in alim, alimun bikulli syai'. Itu semuanya sudah yakin ditakluki oleh ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan alang-alangan kita mangaji. Kita balajar jangan alangan sampai sampak mangaji. Jaka ujud, tuntungakan sampak-sampak. Jaka baka, tuntungakan sampak-sampak. Jangan alang-alangan. Kalau bisa aja jadi dokter spesialis, jangan handak jadi dokter umum. Kalau masih ada aja, kawa aja jalannya. Nahu pun spesialis nahu kalau bisa, jangan alang-alangan. Munnya alang-alangan kena terpaksa bepagat membaca, ada nang pina ngalih baca paksa rijal jar. Iya kan? Mana Udin ini, mana tadi? Hah? Di luar kali ya. Jadi ngalih, artinya bawa rijalan ka rijalun, rijalun ka, paksa rijal mintu aja sudah. Nah, kada kawa lagi sudah. Nya nahunya alang-alangan, sorofnya alang-alangan, tuntung-tuntung, tuntung-tuntung, durusut tasrif, tuntung-tuntung, sampai ka wazannya. Jadi kita itu apabila sudah keluar menghadap manusia ini, insya Allah saraba tuntung. Jangan alang-alangan tajwid belajar tuntung-tuntung. Jangan alang-alangan. Amunnya alang-alangan kena huruf nang mestinya kada qalqalah dibacanya qalqalah. Nang mestinya huruf tu mati kada qalqalah. Dot misalnya kan kada termasuk qalqalah. Kenapa jadi dot itu dibulikakan membacanya tabulik, artinya baqalqalah. Nah, ta jadi sin. Artinya urang itu maka ngalih kena mun sudah tuha itu kan, lalu kena dipakai oleh nang anum ngaran tuha pang. Nang ininya alang-alangan ilmu lu ngalih ya. Ya ka balaghah sampak-sampak. Tampulu guru-gurunya itu ada. Inya kena gurunya itu matian di kampung kita. Lalu di kampung lain ada. Nah, kita ini lalu baongkos mendatangi ke kampung lain sebab disuruh menuntut ilmu, bukan ilmunya nang disuruh mendatangi. Kitanya nang datang. Nang datangan-datangan kamari dari tamu-tamu kita nang jauh-jauh tu, tahu lah ikam, handak mangaji ilmu sampai tuntung masalah fardu ain. Seperti mendalami tasawuf, mendalami tauhid, itu. Dan beliau tu datang semuanya dapat izin dari syekh-syekhnya itu. Kalau nyawa handak lagi mendalami, mana ka sana tulak. Itu artinya. Terpaksa makai ongkos dan terpisah kulawarga, menyewa pulang hotel. Ya mintu handak manuntungakan supaya hapuk. Amun kada tuntung kada bulik. Seminggu kah, berapa kah, tuntung bujur hanyar bulik. Dapat semacam itu. Buliknya maamalakan lagi nya. Kena ada pulang kakurangan bidang napa kah, ada kasulitan bidang napa kah, ada keragu-raguan, datang lagi. Bapander ke tengah malam atau waktu urang kadadaan ya satumat nah waktu badaduaan bujur. Ini salama masih ada. Model arwah Guru Bangil tu komplit sama sekali, napanya aja komplit, zahir dan batin, artinya jami' baina syariah wal haqiqah wat tariqah. Jadi waktu kita bakurubut beliau itu mengaji, beliau hobinya mengaji jua, jadi cocok. 1 menit pun tidak ada nang kahada termasuk golongan ilmu. Waktu kita mengaji di sana 20 hari 20 malam, seminggu 3 hari kadang-kadang. Sampai ke waktu nang kita nang artinya handak operasi, ya kita sempat mengaji aja. Waktu bapander baduaan, rahatan sorong handak operasi, tuntung operasi. Sambil mengaji aja. Sebab ini kesempatan, timpulu lagi ada ahlinya. Sekira kita itu tidak ada keragu-raguan di dalam apapun sesuatu, tidak ada keraguan, mantap. Nah, jangan kada baguru. Amun kada baguru, lepas kita sudah. Disebutkan, "Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu." Siapa kada bisi guru, hantu gurunya. Hantu gurunya. Ini lawan kita nih masih banyak lagi malajari kitab balaghah, tapi sorong kitabnya itu kada baguru jua. Membacakan Nasaih Diniyah di kampung, sorong pun kada baguru jua. Nasaih Diniyah. Berani membacakan sudah. Urang bahari kada wani. Kenapa? Karena mutabaah lawan Nabi itu nang paling penting. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diikuti, itu paling penting. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini mengajar daripada Allah melewat Jibril. Apabila Jibril maanjur satu ayat, baru disampaiakan. Maanjur satu ayat, baru nang kaya itu. Artinya, mbahnya dilajari guru, nang dilajari itu nang dilajarakan. Namun kada bisi guru sama sekali, kitabnya aja bisi gurunya kadada, siapa diturut? Hah? 23 tahun? Hanya selesai apa 13 tahun kah? Anu Al-Quran tuh berapa? 23 tahun. Al-yauma akmaltu lakum. Kenapa jadi 23 tahun? Sahatam itu 23 tahun karena tajridnya itu tadi, tunggalikitan datang ayatnya itu tadi. Kada bisa Rasulullah itu artinya maajar nang di luar daripada sebelum dilajari Jibril. Aja sebelum disampaikan Jibril. Bukan Jibril malajari, sebeluman disampaikan Jibril. Artinya terbatas apa kitab nang kita pernah membaca lawan guru, itulah nang kita sampaikan lawan murid. Jangan labih dari itu. Kalau hendak menurut Nabi. Matinya sistem Guru Saman, sistem Guru Sa'rani, kitab itu dibaca habis. Dari awal sampai akhir pasti habis. Jadi si murid ini kena bebas maajarakan sampai habis jua. Kada mau awalnya dibacakan, hanyar dibari ijazahnya. Tapi mulai Guru Saman, mulai Guru Sa'rani di Makkah, ujar sidin, pabilanya awal membaca kitab, datang hibak majelis. Mbah isuk harinya kurang. Karena awal itu guru memberikan sanadnya. Karena di akhir pulang, habis pulang, datang labih daripada tetambahan tadi. Kenapa jadi labih pada tetambahan tadi? Yang biasa guru akhir itu menyampaikan sanadnya pulang. Lawan bamakanan. Itu jadi terbanyak lagi. Jadi petangahannya itu nya kada belajar, membaca bisa, membaca bisa, tapi membaca selongonan bukan nang diambil dari Jibril tadi modelnya misalnya. Kalau seikungan kok sabukuan Quran kan dari Allah kepada Jibril, Jibril kepada Nabi Muhammad. Nah, di sini kita, jadi kita ta nang kakaya manipu ada jua lawan urang ta nang baluman kita balajar kan itu sudah disampaikan. Nah, kalau misalnya sudah dilajari guru, langsung kita sampaikan, masih belum mengikut Nabi. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tadi, sesudah dapat daripada Jibril, kada langsung maajar. Rasulullah baselimput gatar. Arti baselimput itu menyembunyikan diri, khumul. Walau sudah dapat ilmu, kada maajar dulu. Bersembunyi. Ya ayyuhal muzzammil. Hai orang yang sudah ada bisi ilmu, nang menyembunyikan dirinya, qumil laila illa qalila. Beribadahlah kamu sehari semalaman kecuali sedikit yang istirahatnya. Bukan qumil laila itu bangun semalaman kecuali setengah malam, bukan. Maksudnya bangun beribadatlah sehari semalaman kecuali sedikit yang dikurangi, yaitu ada istirahatnya, makannya, minumnya, bahera bakamihnya, ada keperluan bini dan sebagainya. Itu illa qalilan. Nisfahu, nang itu tadi, lailan itu kalau makna hakikatnya bukan malam kada, waktu siang dan malam. Disebut lailan karena mulia malam dari siang, itu benar aja. Bagaimana bil mu'minin raufur rahim, padahal kafirin dapat jua. Kenapa? Karena inya itu ada manfaat, mengambil manfaat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini. Jadi sesudah dapat ilmu, baamal dulu. Baamal itu berselimput, artinya tidak tahu orang. Baamal, khalwat dulu. Nah, ya. Qumil laila illa qalilan, nisfahu aw inqus minhu qalilan, aw zid alaihi macam-macam itu. Kemudian turun ayat, ya ayyuhal muddatsir, hai orang nang basalimut, qum, baru Rasulullah keluar maajar. Fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa idza, habis itu. Itu adab-adab seorang guru. Adab-adab seorang syekh itu seperti bagaimana itu tadi caranya. Nah, kita ini lalu banyak luput. Keluar balum masanya keluar. Luput daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafsu kita itu ada. Selama ada nafsu kada bisa mutabaah lawan Nabi. Gengsi. Nafsu itu sifatnya katuju gengsi. Sobarnya belum kuat sudah keluar. Ya nang bamamai siang malam ta. Hilimnya belum kuat, sudah menghadap manusia. Pemurahnya belum ada, sudah menghadap manusia. Pemurah tu belum ada lagi di dalam dada, tu belum ada pemurah, sudah menghadap manusia. Lu ngalih ya. Kasar di dalam hati masih balum hilang, sudah mahadap manusia. Buktinya, walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu. Itu buktinya min haulik. Habis mau ke mana kita kalau kada mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mazhar atam bagi Allah Ta'ala. Kenyataan yang paling tepat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar arwah bapakku, saumpama Allah tah ada umpamanya Rasulullah tah nang disebut Tuhan di dalam dunia. Tapi kadada, laisa kamitslihi pang. Artinya maksudnya mazhar atam. Itu daripada arwah bapa memadahkan Rasulullah itu mazhar atam. Arwah bapa dibari Allah Ta'ala ilmu urusan zahirnya sakadar. Tapi impama maajar urang wudu sembahyang bisa, melajari urang baca Quran bisa sidin. Tapi sidin kada. Kalau batinnya alhamdulillah. Karena maaf ngarannya maambil nang kakaya maambil waris daripada abah sidin, Haji Abdullah atau Haji Abdul Manaf. Kan asalnya Haji Abdul Manaf, Lok Haji dialih Haji Abdullah. Nah, Haji Abdul Manaf asal, lalu Lok Haji digalih Abdullah. Cuma Tunjun Manaf, Tunjun Manaf kurang madahkan. Nah, ini mengaji lawan Haji Alwi. Haji Abdul Manaf mengaji lawan Haji Alwi di Martapura. Kalau gurunya di Solo, Kiai Sirat dan Kiai Khalil, berdua nang sana. Ini majazub dua-duanya di Solo. Perguruan enggak kaiku. Apa nang dikaji? Ini Kiai Khalil, Kiai Sirat lawan Haji Alwi, anu di seberang sungai. Nah, nang malajari itu tabanyak ilmu hakikat lawan kaiku ini, Haji Dumanap ini. Nah, Haji Dumanap ini anak pulang oleh Seman. Seman itu mengaji lawan Haji Abdullah. Haji Amin, Haji Amin bukan Abdullah, Haji Amin, Haji Amin Pasayangan. Ujar urang Niamin, Niamin, Niamin. Riwayatnya sidin mengaji itu lawan nang dikaji itu lawan karangan sidin dapat lawan guru Niamin itu ada lawan buyutnya ya pun. Niamin, sidin mengaji lawan Niamin sama-sama lawan Haji Adu. Cuma ini mengaji aja lawan Niamin urusan ilmu kebatinan. Jadi arwah datuku Seman itu sebelum dilajari zahir syariatnya oleh Tun Yamin, sekadarnya batin dulu. Ya ke istinja batinnya ini, baru zahirnya. Wudu batinnya ini, hanyar zahirnya. Sumbayang batinnya ini, hanyar syariatnya nang 13 rukun itu. Haji demikian. Semuanya. Itu cara urang bahari. Spesialis sehingga rupanya termasuk nang pina taapakah kada paham jua arwah datu nih, sehingga kada dibariakan bulik, guring di rumah situ. Jadi Haji Abdullah Tinggi, Haji Abdullah Tinggi, abahnya Haji Maksum Solo, itu impuan oleh arwah datuku. Membasri bekamih behera, apa, maayun macam-macam. Nah, itu. Karena ada hubungan kula. Ada riwayatnya itu ada. Nang hubungan bakula itu ada. Nang Seman nih lawan Yamin nih ada kulanya. Ada riwayatnya. Kitab-kitab beliau tuh ada. Itu, ini hanyar ari ini, jarang pina taungkai banar nah jarangnya. Nah itu, nah itu tak. Cuma lainnya Haji Adu ini sambil melajari lawan Yamin pulang ilmu nahu. Nah, itu. Jadi Tunji Adu ini disuruh oleh apa Niamin, unda lajari dua pulang urusan nahu. Jadi sidin sambil menambah-nambah nahu, menambah nahu nih. Nah, ada nini melajari kebatinan Tunji Adu, Tunji Adu melajari nahu lawan Niamin. Itu riwayatnya. Arwah kai Guribat gin kada tahu riwayatnya nih. Nah itu tadi nang masih bagilir di berdua ini. Raminya urang bahari raminya. So, ini artinya kawal ini, kula ini bidangnya napa? Inya nahu pina talabih, maambil gitu inya. Nah ini labih ilmu tasawuf, ambil tasawufnya. Jadi urang bahari itu hati iman, kadada bahiri-hirian. Baik nang alim nahunya, baik nang alim hadisnya, baik alim apanya, kada bahiri-hirian. Urang bahari itu besepupu ampat kali sama lawan sepupu sekali. Sepupu sekali sama lawan badangsanak. Nang ngaran kakak menyambat lawan ading. Ha, di akhir zaman kena badangsanak tah nyawa unda, unda nyawa. Bangsat bala. Itu aja. Jauh banar sudah urang nang, kenapa? Karena kada mengikut. Ya kanya mengikut nang dahulu, kada kaitu muntungnya, baading bakaka. Asalnya mengikut nang dahulu, baading bakaka. Ini napa? Jaka nang sikung Hasan ngaran, sikung Usin. Kada menyambat lagi Ka Hasan. Napa Ding Husin? Kada. Can. Napa Cin? Lalu Aacan, Suma, Ucin. Nah, kada ada lagi. Jadi napa cucunya kena kaya apa pulang? Napa ada macam-macam ya. Artinya bidang basesambatan sama dangsanak aja sudah obah di akhir zaman daripada bahari. Kakak ading. Hah? Tunji Haji Abdul Jalil Qadhi di Karangintan lawan Tunji Haji Adu kada basapupu dua kali. Lawan Tunji Jamaluddin Mukti sapupu dua kali. Lawan Tunji Afif Landak sapupu dua kali. Tadi nah aku taguring tadi, handak guring datangan nang baampat nih. Datangan maelangi nang handak guring. Ulun handak guring banar nah. Iya am jar sidin, timpul balum guring nih. Amun ikam tu lo kada percaya aja pun kada beiman tu lah. Aku ni kada badusta kada. Aku pikiran badusta ini kada ada kauntungannya jua. Itu beta guring sekali bangun setengah 4. Alhamdulillah urang sudah sembahyangan tu nah. Alhamdulillah.